Sí, en bèrdat nos a bin tuma nota últimamente di hopi keho ku nos ta haña di siudadanonan ku tin ku pasa nan akta pa e un kas ku nan a kumpra òf un hipotek ku nan a tuma na banko. Nan tin ku hasi repartishon di bienes di famia. Anto tur esakinan ta dura lunas pa nan haña un afsprak. Hopi bia ora e afsprak ta seki yega ta bole wòrdu kambiá. Anto nos a bai averiguá pa wak ta kiko ta sosodiendo. I en bèrdat nos a bin nota ku un akta awor na Kòrsou pa bo haña un afsprak pa un notario pasa bo un akta, e ta tumando lunas. Anto esei dikon? Pasobra tin un kantidat di 10 standplaats na Kòrsou pa notarionan. Anto bo mes por imaginá bo un kos asina aki, e tin su reperkushon pa Kòrsou. No solamente e persona ku tin ku pasa su akta, no solamente e persona ku a kumpra su kas ku tin gana di haña su kas, pero tambe tur desaroyo ta kuminsá ku un akta, ta kuminsá ku un bishita na un notario. Kualke empresario ku ke kuminsá un negoshi promé ke lanta un blòki òf kuminsá, e mester pasa e akta pa e por sigui. Ku konsekuensha ku esei ta bai hiba tambe un pèrdida pa gobièrnu ku por a haña bastante entrada tambe riba esakinan. Pues esei a pone ku nos a bai hasi un estudio, anto nos a bin realisá ku en bèrdat esaki ta un problema serio den nos komunidat aworakí.